Huriyari Tuhatta nang masuk mga parhalado ni Huriyata dohot anak kota nanay makatidakon haporsyaon alani jongjong mahita sa luhuna.
Kudul Mahmud. Jauh-jauh tu parsebaun tu debata. Hurian itu hata, sadarion, ima pesta paduahon, memestahon perningotan, hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, alani, kupasat hami matuhita saluna, selamat hari Natal. Marpungu dohita nuaing, maka mulatihon, balgani holong ni debata tu portipion, ubahed ditongos anakna nasasadai napaluaon hita. Atau tabahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsaurata marhite perminggota di obason tapukama parsobauta tutuhata marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, amen. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huida hami, jalan nunga hu hatidako kami, dohot ubariteon hami, tuhamu hanguluan nasalileng nililengna, na dilabung ni amay hiyan, jalan nung patar di hami, haleluya. Martangiang mahita. Ale debata amani di Banua Gijang, puju-pujian hasangapon dohot hamulation, kusabon hami tuho, marningaw sila alehon mi, nabalgay tu hami, jolma di pardangolanon, ima anak mu Yesus Kristus na sinurumi siyan Banua Gijang, alani hami, gabi na rangol do ibana jalan na pugos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem, asa mamora hami, say rajay, jala tugu-tugu hami marhite-hite toddim, asalam huida hami gorang ni holong ni roham,
na pinapatar ni anak mi. Amen. Tuhudul mam. Mari de mahita. Tatangion ma patit ni debata di minggu sadarion ima disada kronika saplonom ayat 27 124. Endehon ma Jehova ale saddo tanon bari tahun hamuma hatuonna gandup ari pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbegu amulion nai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akana binahen nai ido sana atong rak mangidogo gomehita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobar tupati mi. Amen. Kor punguan ina.
Mari de mahita. Tatopo timadosa ta martangyang mahita. Ali amanami jala debatanami na di banwagijang para sirohan na sumurung widahami para hatutuhami jala hutopotihami dosa dohot pangalasyon nami nagodangi tatap mahami marhiti ti asini roham jala sesa madosa nami saluhuna ala ni pakokokmu di anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Amin. Baga-baga ni berebata taringot tu hasisani dosa. Satok kido hutadi koko, alai papungopungokku maho muse marhitete aka asini roha nagodangi, taga di paperni umuruku, hutabunihon bohiku satokki marrepon ho, alai marhitete dengan bahasa salileng-leleng na asyaku ho ninna jahoba sipeloho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kor keluarga Parguru Malua.
Tabegema lagu puji-pujian sana yana kota beki tambunan do Jose Panjaitan. Biarpun kecil dan sederhana, Tuhan dapat membuat jadi besar. Akan ku mulai dari keluargaku, menjadi pelaku firman-Mu, selalu mendengar tuntunan Tuhan, berpegang pada rencana kasih-Mu. Jawaban Tuhan atas doaku, ku pegang teguh. Tuhan, ku memberikan yang terbaik. Ku mulai dari keluargaku, hidup memancarkan kasih-Mu. Walau ku lemah dan tidak layak, kuasa Tuhan menguatkan diriku. Kuasa Tuhan menguatkan diriku. Merede Mahita.
Matangion mahaten debata, turpuk epistel di pesta Natal na padohonon, tarsura di Titus tolu, mamukame siyan ayat 4:1-7. Titus tolu, ayat 4:1-7, tajahma marsika soring. Alai di sima tarida habasau dohot habasaron ni debata si palua hita. Naung ni sehonai tuhita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Ido sahatna mertua ma akan atumangion hatani debata jala nau peopsa. Kor naposo.
Marede Mahita. Tidakon ma haporsiautai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiau di sadok portipion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo na sutudosan, na tumapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, na gabe-gabia sa todi porbadia, adorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpaja lo ibana di hau pinarsilang na tua tubano torudung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hundul di camun na debata Jehovah amanai pargogo na sutu dosani di sima ibana pemangulu aksogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate. A porsia di todi porbadia jalurong sada huria nabadia, huria atau panalak Kristen akan nabadia. Doh datai nama dok, mula mangulu dosogo daging halak nomate. Doh dia ngoluan na sura suda. Amin. Kor Parguru Malua. Tabegema sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul Pesta Natal na paduahon 26 Desember 2024 HKBP Tamarunang. Naparjolo na maragam. Goar ni parminggota sa darion ima pesta paduahon parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus do topik minggu nung nga dipabotohon Jehovah haluaon tuhita. Bahasa Indonesia, Tuhan telah menyatakan keselamatan bagi kita. 2 Padidion Nabadia. Di parminggota sa darion dipatupa huriata do ulau Padidion Nabadia tudua yang nakon ni huriata akan namadohoti ulau ni ima sada Jehian Alfred Tambunan tubuh walu September 2024 bawa Natoras Bawa LDP Tambunan ST Natoras Boru DC Boru Pajaitan wilayah 2. 2 Argana Engge Sianturi tubuh 22 September 2024 bawa Natoras Bawa S Sianturi SPD Natoras Boru YH Boru Marpaung
wilayah Tolu. Tolu makatidakon haporseaon. Patupaon ni huriata do ulaon makatidakon haporseaon tuyanakon ni huriata nanaung marsiajar di bagasan tahun 2024. Akan nama dohoti ulaon ima sada Otniel Rai Anugrah Hutagalung Tubuh 26 Juni 2000 Baptis 25 Desember 2000 Natoras Bawa Situa AO Hutagalung Esos Natoras Boru YT Boru Tobing wilayah Tolu. 2 Krishna Rafael Sihobing Tubuh 2 Januari 2000 Baptis 25 Desember 2000 Natoras Bawa Situa CH Sihombing SE Natoras Boru Boru Panjaitan wilayah Sada. Tolu Ripaldi Joshua Hasiado Sitompul Tubuh 30 September 2000 Sia Baptis 26 Desember 2010 Natoras Bawa JGM Sitompul Natoras Boru Boru Silaban wilayah Tolu. 4 Amsal Nixon Togar Simajutak Tubuh 10 Juli 2000 Sia Baptis 10 Juli 2010 Natoras Bawa HP Simajutak almarhum Natoras Boru NT Boru Napitupulu SE wilayah Tolu. 5 Christian Valentino Silaban Tubuh 26 Maret 2000 Baptis 25 Desember 2010 Natoras Bawa PR Silaban Natoras Boru DRJ Boru Simanukalit wilayah Sada. Onom Septian Immanuel Panjaitan Tubuh Sia September 2000 Sia Baptis 27 Desember 2000 Sia Natoras Bawa Situa MH Panjaitan almarhum Natoras Boru Boru Huta Barat wilayah 2. 7 Sipa Resia Margareta Sitopul Tubuh 10 Oktober 2006 Baptis 30 November Baptis 30 November 2000 lalu. Natoras Bawa JGM Sitompul Natoras Boru Boru Silaban wilayah Tolu. Walu Triwira Elizabeth Boru Siagian Tubuh 3 Agustus 2002 Baptis 25 Desember 1900 siap lalu. Natoras Bawa Siagian SH Natoras Boru Boru Hutagaol wilayah Tolu. Sia Ruth Portunauli Boru Siagian Tubuh 10 April 2006 Baptis 26 September 1900 Baptis 26 September 2006 Natoras Bawa Siagian SH Natoras Boru Boru Hutagaol wilayah Tolu. 10 Indra Gunawan Simbolon Tubuh 4 Maret 1997 Baptis 26 Desember 2000 Natoras Bawa Simbolon almarhum Natoras Boru SH Boru Siringo-ringo wilayah 2. 10 Sada Kandri Sumuang Simbolon Tubuh 10 Juni 1900 siap lalu Baptis 22 Desember 2002 Natoras Bawa P Simbolon Natoras Boru Boru Padiangan wilayah Sada. 12 Ebenezer Munte Tubuh 14 April 1970 lalu Baptis 24 Desember 24 Desember 1970 lalu. Natoras Bawa P Munte Nahinan Natoras Boru Boru Simamora Nahinan wilayah 2. Duksidung ulaun makatidakon haporsiaon di patupa huriata do marulaun nabadia tuyan nakota naung makatidakon haporsiaon rap dohot keluarga. Songonima sunggul-sunggul namasa di huriata di bagasan minggon tatangyakom ma asagabe pasu-pasu dohot lasni roha dihita terlumobi gabe hamuliaon
digoar ni Tuhatta. Amin. Kor punguan ama.
Mari demeta sebukede nomor 614 ayat sada tua topat hu meta papungupelian sada A do sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat Natal ma dihita saluhut namangina.
Damang denang hanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di bata nagabejamita di ulota sadarion di pesta Natal na paduahon. Narapita makalason ari hatutubun itu hata Yesus Kristus. Ima na denek sian pesalmen bidu sia puluwalu mamuka mesian ayat na parjolo tol hasdu ayat sia. Asa taja ma manginang marsika soring sia kami ma ayat na parjolo. Titing mandokon mamuji-muji di bagasan harajau ni di bata. Edeo kamu ma di jauh ba edene baru sada. Enunga di pabayan ibana aka halongangan. Nunga ditupahi sia munai doho tangan na badei ibana. Nunga diingot ibana asin rohana dohot asitonganna tu bagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hau tuaon ni dia batata. Puji hamu majau ba marakup arbab martongan arbab dohot suara ni ede. Mardoroma laut ro di isina, portibion ro di pangisinai. Di jolo ni Jahoba ay nungaro iba. Laho manguhum tanoon, uhuman nama portibion marhiti-hiti hati goran dot akabangso, marhiti-hiti hasitongan. Idu yanggo sahatna horas madihita. Damang dainang hanggi na pinaribut na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya yakin masih melekat di dalam pikiran kita. Natal, pesta yang pertama yang baru kita rayakan bersama semalam dengan topik di ulotai ima nadidok menyembah Yesus anak Allah, manoba Yesus anak ni debata. Jala di ulota sadarion di pesta Natal na paduahon tong musai di suarahon tu hita ganup. Tuhan telah menyatakan keselamatan bagi kita. Ucoba-coba kami di dia do benang merah non turpuk na parjolo dipangido tu hita asa manoba Yesus anak ni debata. Alai topik na paduahon di suarahon Tuhan telah menyatakan keselamatan bagi kita. Jadi dapat kami maamang inang ternyata marhiti turpuki na dua di pesta Natal na parjolo, pesta Natal na paduahon. Neng manogyo kita asarap mahita nanunga tasoba Tuhan Yesus Kristus ina tubui na paluahon ganup ngoluta sian go dosa alani i di pabotohom matuhita nanunga tasobai idu na paluahok kita na tubui na tahalasoni idu na paluahok kita didok nunga sahabe haluoni tu ganup na porsia jala mulut abereng turbu jamita di ulota sadarion borhat dohita sian parngulun ni pesalmen rap mamboto lohita kita sama-sama mungkin pasti mengetahui tentang jalan kehidupan dari pemazmur. Ketika dikatakan pemazmur kita akan langsung teringat seseorang yang tidak dipandang tetapi dipakai Tuhan, seseorang yang tidak dianggap tetapi Tuhan angkat, seseorang yang selama ini tidak pernah diperhatikan tetapi Tuhan kasih perhatian dan Tuhan memberkatinya sampai dia mengangkat dari kehidupan yang panah, kehidupan yang sangat terpuruk, Tuhan antarkan kepada suatu tahta kerajaan. Alani i bui berengota amang inang luar biasa do
pambahenan ni Tuhan di bata di ganup jolma na makaporsyai ibana. Tidak ada yang mustahil. Ai idu na boy berengota marsormin mahita sian pernguluan ni parpesalmen. Pernahkah dia terpuruk? Pernah. Pernahkah dia berbuat dosa? Pernah. Tetapi apakah Tuhan membiarkan dia hidup bertahan di dalam kehidupan dosa? Tidak. Tongdo dihirim di bata, Tuhan menginginkan pertobatan seseorang. Ketika Tuhan melihat pertobatan seseorang, dihebak koma amang inang tanganna mamasu ganup jolma nama jojo guarna di bagasan tangyangna. Iduna boy berengota amang inang marhidi parngoluon ni perpesalmen. Alani i nunga di ida ibana dihatindak kun ibana ma. Alani i diduk ma marede mahita. Ternyata setelah saya coba cari tahu, cari di opung Google, ternyata salah satu metode untuk bisa menghilangkan tingkat stres yang tinggi, menghilangkan rasa cemberut, serta ada yang namanya amang inang senam wajah. Wajah ini ternyata perlu juga senam. Kalau tidak senam nanti dia cepat berkerut. Salah satu metode yang dapat dilaksanakan adalah bernyanyi. Dengan bernyanyi mengurangi stres dan kecemasan, serta dengan bernyanyi memperbaiki fungsi pernapasan. Dan dengan bernyanyi juga ini bisa membuat kita pekerjaan yang berat itu tidak seperti berat, pekerjaan yang banyak itu tidak seperti banyak, karena kita bernyanyi dang fokus behita tu ulotai moluholan na tu ulotai na mahita sa dia hari masayon so dia godang nari dopeon ale mulu maret dehita uhud mata puji-puji Tuhan debata di sido anong dapota gugune baru dapota pikiran na duminggan pikiran na torang idu na boy berengota amang marhiti turbukon idu nang disuarahon parpesalmen tu ganup bangsa Israel. Hati hai memang di bagasan keterpurukan donasida di dalam penjajahan bangsa Babel. Boy dohonota amang inang kerajaan hancur, seolah-olah harapan sudah putus, tidak lagi mendapatkan cahaya. Tetapi ketika Tuhan katakan, aku akan menyelamatkan engkau, aku akan mengangkat kehidupanmu dari yang terpuruk itu dan mengeluarkanmu dari kehidupanmu yang paling terburuk. Di soma maredema parpesalmen jala idu nadi ida nasida idu na yang disuarahon pemazmur tu bangsa Israel. Jangan stop kawan untuk melihat keputusasaan, stop kawan untuk melihat kecemasan, tetapi ganti penglihatanmu dengan harapan yang penuh dengan sukacita. Damang dainang nainahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus idu tong neng disuarahon di pesta Natal na paduahonon. Asabuy tapasiding ngamanginang segala pemahaman yang salah, segala keputusasaan apapun tentang vonis, tentang menurut pikiran kita, marhiti hatani debata tagatihom ma marhiti pakirimon na mangulu tu Tuhan debata dangadong naso tarpatupa debata saluhut na tarpatupa debata molo tahaporsyai Tuhani na mangula. Idu na boy berengota jala adong piga-piga hal na nang dipasahat amang inang mulut abereng di poin na paduahon di ayat 2 di suarahon Muse nunga di pabotohon Jehovah hatuahon nai nunga di papatar ibana hati goran nai di adopan niya kaparbigu. Ternyata Tuhan sudah benar-benar nyata bekerja di dalam kehidupan bangsa Israel. Kalau selama ini ketika mereka hanya mendengarkan seruan itu tetapi tidak melihat wujud nyatanya, bentuk kerjanya, hasil kerjanya,
Terkadang mereka mau bimbang. Tetapi di nas ini dikatakan nunga dipatari dahon dang holak kata dang holhat amang inang holak kata sabing palabok labok kon hati-hati dang songoni ale nunga dipatuduhon buhama hita maka porsyai na nunga dipatuduhon idu naboy berengot ta amang alani di ayat paupaton di dokma mara surak-surak maho ale sadok tanoon mangolop pun jauh ba nanunga di ida halasoma nanunga taha porsyai nanunga tapiyop tahangoluhom ma idu marhiti ulota sadarion amang inang alani molonaeng mangolopon hatutubun itu hatta Yesus Kristus tapasiding maju ungut-ungut dihamu amanami inanami talumobi namambuan dak danak laho tardidi ditikyon songoni dihamu na tutuanami nanaeng pasahato ni enakot taon menyaksikan iman maka tindakon hatah porsyaon iya senyum juhamu senyum iya atik buha alana mungkin siap pagi ngatu salon tahe jadi bui songona ketat buhi senyum ditatap be maju amatana iya ditatap be maju inatana ditatap maju ulu atik buha sian naborhat dang marsi tatapan holan najam na dibereng pahatop ngajapi gaon itu holan naneng mangurus salonmu mulai jam 2 nggak ikut lau atik buha senyum jua manginang iya anak-anak kami di sini seperti tegang kalian senyum dulu kalian senyum sudah senyum satu sama lain saling senyum dulu senyum iya jangan kaku senyum dulu senyum sudah iya naneng dohono nama nginang mulu halak marulup-ulup dakia halak marulup-ulup murhing bayak ko majo bohado halak tu ale murhing bohina tu odol dang tohoi bohado halak na marulup-ulup tondi dang tohoi marulup-ulup iya di pesta Natal na paduahon di tikyon di pangido jala di togihon di batama hita marulup-ulup buha sarata marulup-ulup di dokma muse di son di dokma marulup-ulup mahamu di joluni raja jahuba mardongan sarune do suara nisaka pasahak ma puji-pujian tutuhan di bata halasom ma nanunga tubuh raja si paluai nanaing paluahon ngoluta sian god dosai jaladang holan baga-baga sabingi alai nunga di patari dahon di bata sudah diwujud nyatakan Tuhan bahwa kasih setia Tuhan benar adanya nyata adanya lasongoni diulota sadarion padidion nabadia di dua keluarga tahe emang ate dua keluarga dua manang tulu dua dibereng jodonganna ati buah tubuh sadanari daw iya mas dada dohamu tahe iya olo songoni ola narak marguru aledang diboto ai ditikir anong sipul bah ala lae do ape itu iya lasongoni di ianakon nami nanaeng maka tindakon hata haporsyaon iya perhatikan ke sini dulu anong mawe ahlek mi dang pola sonari we ahlek mi patuduhon abang ganting kandi anong we ai dang rikoti sonari do narikot marpada kot anong do debata ido narikot dang marpadan tu halak mi narikot daongi iya naneng dohonon nami tingkat fase yang pertama adalah baptisan kudus fase yang kedua menyaksikan iman sahak mahamu tu fase napa duahon mulu salilingon godang na salah amang inang salah majo hudokon satabi dihamu amanami nami bahat na mandokon saliling dang malua dosai ditanggung natora sido tahe godang dobe pemasok tabu mahamu jadi satu 10 tahun anu kamu dang malua
netutui memanuki bah dangarungi dah di si jolma sorang di sinunga mardosa ibana di tugu bedo sana. Iya. Jadi malua maka tindakon hata persyaon ini adalah tingkat kedewasaan di tengah-tengah gereja. Bui nunga bui be amang inang parsidohot di ulaun nabadia. Wah, ala nunga di boto, na dia na tikos, na dia na salah. Iya. Dang na ala na, dang malua dope, dituhuk na tutuai mah dosa tak bu. Jadi buhalu sampai marumur 100 tahun, buhadi, borak mah dah, itu aja roh hatu na tutuai. Nggak sampai seorang ibana abe tong do manu dosa ni akayana kona daw langsung honi konsep na manginang. Konsep teologi, konsep iman adalah ketika kita lahir kita sudah berdosa tetapi kita belum memiliki hak di tengah-tengah kerajaan surga alani tadaptar homai bana tubuhku pustaa hangoluani marhiti patidiun nabadia. Jadi kinunga didaftar hon ibana amang inang di buku pustaha hanguluani di tingkat dewasa ibana annong songon di negara do. Tanda seseorang sudah dewasa bukan umur, tetapi tanda seseorang sudah dewasa adalah KTP. Iya. Selama tidak punya KTP, dia masih dikategorikan anak-anak. Dia tidak punya hak pilih. Dia tidak punya hak suara di dalam sebuah pemilihan pemerintahan. Lasongoni di tonga-tonga parhuriau pesongoni saliling dang dihatindakon menyaksikan iman dang dihatindakon hata porsyaon dang parsidohot dope ibana di ulaon nabadia rikot do maka tindakon hata porsyaon rikot. Maka tindakan hata persyawan bukan hanya sebuah proses agar bisa menikah, bukan. Maka tindakan hata persyawan menyaksikan iman adalah bagaimana kamu bisa berdiri tegak dan menyuarakan bahwa Tuhan Yesus Kristus itu yang memimpin hidupmu. Bahwa kamu tidak lagi bimbang untuk menyembah Tuhan Yesus Kristus itu. Dan kamu memahami bagaimana prosesnya dari perjanjian lama sampai ke perjanjian baru. Bagaimana prosesnya Allah memanggil Abraham sampai menjadi Abraham. Bagaimana prosesnya Yesus mati di kayu salib. Ini menekankan kehidupan kita. Alani guarna katehisasi sidi. Iya, diaken pembelajaran firman Tuhan. Jala didiki nunga tape hopi, nunga taatu sii, radi mahita jongjong. Alani anong ingot tamu naneng malu ada, dison dang naholan jongjok kamu. Alai dohamu marpadan mahamu tu Tuhan debata di huria naon. Marpadan mahamu turuas na adong di huriat tahun bahwasanya saya berjanji mengikat janji kepada Allah sebagai bentuk saya sudah dewasa di dalam iman itu. Alani di pasikop doa no menyaksikan iman maka tindakon atau haprosyaon di pasikop doa no dilengkapi dengan yang namanya perjamuan kudus. Ketika kamu sudah benar-benar menyatakan saya sudah dewasa di dalam hal iman, maka saya mengikatkan diri saya dengan cara mengikuti perjamuan kudus. Ngamangulu behoan nong di ngulu nai baru dan ngulu nasalpu be. Kamu bukan lagi menjadi anak-anak yang masa lalu, tetapi anak-anak Allah yang terang, yang mampu memberikan terang, bukan yang mampu mematikan terang. Ikonido alani unang gabian nong honahata huriata wasa honahata
percuma de malua. Holan ditiki malua do tarida. Ido tahe jok de kan? Jok de kan? Ido. Holan ditiki malua tarida, sipul malua sonahyabe tarida. Ido. Buasa huduk songoni, ingot. Ditiki lau jongjok ano kamu dison, dang tupat di tao kamu marpadan. Tau. Tuduhan de bata, marpada kamu di bagas corona, turuas di huria, marpada kamu. Alani jamoton. Ditiki ujian lisan, ada seorang sintua mengatakan, jangan pernah jual Tuhanmu. Hanya karena untuk kepentinganmu, jangan pernah jual Tuhanmu. Argahon Tuhami, ala argadoho dituhani. Itu nama carikot amangina. Alani di ulon pesta Natal napa dua honon di bagasan ulup ni roha mahita, di bagasan las ni roha marulup-ulup hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristusi. Bukan hanya sebuah cerita dongeng, tetapi wujud nyata karya Tuhan, kerja Tuhan yang dinyatakan di dalam kehidupan kita. Las marohata di pasu-pasu Tuhan di bata mahita saluhutna. Amin. Martangia kita. Mulai temale Tuhan, marsaringar hatam di tonga-tonga, ulon nami didikion di perayaan Natal napa duahon, marhiti hatam, di bohaliho di pakulingiho hami asa toto kami di bagasan, marulup-ulup marlas niroha, maka tindakon, hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, laho paluho kami, sian parngoluon nago dosa, jala, pasahato kami tu parngoluon nago pasu-pasu. Ali Tuhan hodo napai baruhon ngolu nami. Alani mali Tuhan totong tatap kami, tugu-tugu kami, jala pasu-pasu kami saluhut nali Tuhan di bata. Lalu mobi Tuhan di ulon nami sadarion. Patition nabadia di dua keluarga. Ali Tuhan dibatasi maroham pasu-pasu ulon nami sadarion. Songoni Tuhan di ulaon, maka tindakon hata porsyaon menyaksikan iman tu 12 yanakon ni huriam. Asiroham Tuhan homa namanjakon nasida. Jala mamasu-masu nasida songoni natorasna pasu-pasu natoras nasida le Tuhan dibata. Sipuli musia le Tuhan yang diuduti hamido musia ulaon. Parapadanan nabadia. Ulaon nabadia si maroham ale Tuhan ibata tatap mahami namar bungu di bagas corom di dikyun pasu-pasu kanu pahami mangasahon guarenakmu Tuhan Yesus Kristus mertangnya kami tuh. Amin. Ta puji ma Tuhata, mari di mahita sian bukit nomor 50 sia uhuk ma tapasahat piliata. Oh
Huria nahi naholongan sonari masuk mahita tu acara padidiun da badia. Mari di mahita sian buku dia nomor 146 ayat sada. Oh Jesus, naik kadiri, tebus tebusan, sarana mengalir, uhud najalan. Ibu anak terasna, nasida betusan, alam besertuna, tuhudak danakon. Martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulo mambuan aka da danakon. Syasi meroham jalo manasida ga benakom. Pasu-pasu jala pergugui manasida. Mangiahi nguluan sugut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamu akadongan na mambuan da danak si didionon. Tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Lahoma hamu tuliat portibion ninna mandok akka sisianna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni bata ama dohot anak dohot di parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaraduti saluhut na huto naoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anoku do hamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manang isi na porsia dohot diridi dapotan hanguluan. Alay na so porsia o na uhum sogut. Tangyo kamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akka na mambuan da danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala di picang akka sisian naima na mambuan akka da danaki. Jari dung di ida Tuhan Yesus. Sogo marohana di dokma. Luasamu ma akka dan kiro tuau unang orai hamu nasida ediaka si songonido harajau na debata na tutudo na hudo konon tu hamu manang isipe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajau na debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dak danaki dia pe homatangan natu nasida mamasu masu nasida atong hamu aka natoras hatindako kamu majolo haporsyotay jongjong mahamu. Rap mahamu mandok. Antong alusi hamuma hata na usukunon. Di pangido hamu nuang di dion akka dadanakon tu bagasan nina hapersyamuna molo di pangido hamu alusna di pangido rohanami. Beha na olodo hamu mamudaya na kumunaon asa diboto jala diutun na sida hata ni debata molo na olodo hamu alusna na olodo hami. Na olodo hamu marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni Huria Protestan
asa gabe ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus, mulu na ulo dohamu, alusna na ulo dohami. Atong tapas hak mana sida do debata, marhiti-hiti padidion na badia, Roma perkeluarga 70. Ale Argana Engge Sianturi Udidi maho tubagasan gore bata ama do tubagasan gore anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan gore to di parbadia. Amin. Saya diramo di Tuhan di bata maho di kabubukot mo tubagasan harajaw di bata Rodi saliling nililing. Amin. Ale Jehan Alfred Tambunan Jehian Alfred Tambunan Udidi maho tubagasan gore bata ama do tubagasan gore anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan gore to di parbadia. Amin. Saya diramo di Tuhan di bata maho di haba bongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Dihamuna toras na mambuan na baru mambuan padidion na badia jongjong mahamu. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasata mi akada dana kontuho jala di jakokodo na sida gabe na komo marhiti-hiti padidion na badia. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen nasida di tanaon jala gabi panian di hangoluan nasa liling nililing na asi maroham dohot dia kana toras ni dadanakon saya pargugoy jala ajari manasida manugu-nugu dadanakon tuho asarap nasida taruli dia ka arta ni harajomo. Amin. Hudul mahamu. Hurian na hinahulongan, sonari masuk mahita tu ulaon makatendakon hata porsyaon. Mari di mahita. Tuhan ni Raja
marhiti-hiti keluar dari bata ama, dot anakna Tuhan Yesus Kristus, dot di perbadia. Amin. Hamu ale natoras nida danak dida hamudo yana komuna, holongan ni rohamuna jong dison, tama jumolo mandok muliate hamu, sadarion tu di bata, ala ni sudi asini rohana na selaon, ay di pangulo do nasida rasira sanuain, jalasanga di boto nasida hatanya di bata dohot dalan tu hangoluan, alay tamado ingotomuna sadarion, aka pambahena muna tuaka anakom munaon, ay dang dilihot di bata aka dadanakon tuamu, asa adong dongan muna mangula ulo sabing, alay asa ditugu jala diajari hamudu na sida mangihuton hatan di bata ido ubahin na dilehon ditangya ko kamudo ganop ari yan ako munaon na selaon asa unang mago na sida mulu dihilala hamu nuaing hurang ni pambena muna taringot tu akka yan ako munaon tama uduk kamu tu di bata manopoti salamuna atong martangi yang mahita. Alea manami ama ninasa natarguar ama di Banua Gijang dohot di tanoon. Saya tangi homma tangi yang namion. Jakom maka dan anakon gabe anakomu asi maroham leho mato di perbadi turohan nasida. Asa gabe sisiamu nasida rodi salilini lilingna. Molo tung na hurang pamenan nami naselaon tu nasida. Se samai, se unang matargasip na sida. Jala unang luas mago manang ise siya na sida, binahin ni pangalahon nami. Asi maroham sa hatutangamu na sida, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras. Mari dimahita. Hamu akadadanak na hinaholongan ni di bata, na jongjong do hamu nuang di jolo ni di bata, na mamereng torus tu baka saro hamu na dohot di jolo ni huriaon, nung di boto hamu lo maniroha do sogo ni roha ni di bata, dang tarpe kamu be marsidalian sugot di ari pangumuhani, molo ingot roh hamu na dia ka ari ni ngolumuna naong salpui, tama mandok mulai hati hamu tu di bata. Ala ni sudi asini rohana jala mulu diingot tamu aka pamenamuna nasoture ima neang dot langgus ni rohamuna tu natoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsabi hamu sadarion marningoti buah kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na use umokop pardosa na manopoti dosana alai paubahamu marohamuna uhud bukahamu ma parangen ay baru olat ni sadarion asa dalanan muna dalan nagugoti na marhapateyan tuhangoluan si saliling ni liling na atong alo si hamuma na husukunon tu hamu di jolo ni di bata do di jolo ni akadongan na pungu di son di parhatuturo hamdo hatan ni debata na ginuruhomi na selaon holan ido dalan tuhangoluan molo di parhatutu roham alusna di parhatutu rohakudo olodoho siya nasa roham tumudalhon salut dosa jalo olodoho tujulan non mangihuton hatan ni debata rodi hasusuda ni buhalmu molo na olodoho alusna na olodoho
olodoho makanguluhon haporsyo na sitongi na hinatindakon ni Huria Protestan songo na tarsurat di pada narobi dohot di pada nebaru molo na olodoho alusna na olodoau atong martangnya kita. Saya akan bacakan di dalam bahasa Indonesia. Ya Allah Bapa kami yang di sorga, berilah saya roh kekuatan untuk mempersembahkan hidup saya bagimu yang kudus selama saya hidup di dunia ini. Materaikanlah semua firman-Mu yang saya pelajari selama ini, dan ajarilah saya melakukan segala yang kujanjikan di hadapan-Mu dan di tengah gereja-Mu ini. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan mulai di dalam hati dan jiwa saya. Peliharalah saya senantiasa agar jangan binasa. Bimbing dan tuntunlah saya untuk memperoleh kehidupan yang kekal melalui anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Atong hatindako kamu majolo haporsyotai rap mahamu mandok. Iya, sonari masuk mahita Roma per orang 70. Hata si paingot di si Otniel Rai Anugrah Hutagalung, Tubuh 25 Juni 2008, Tardidi 25 Desember 2008. Dina makatindakon haporsyaon di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang. Mika Onom ayat 8. Nunga dipabotohon ibana tuho ale jolma manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah siako daholan mangulaon uhum doot olong ni roha di habasaon jala marpangalaho asarepon maradopon de batam seburjuma ho rasira samate dungi lehonoku matuho tupal ngoluan parangeho maha tani de bata na ginurohomi ai ido hangulomu. Jaloma pasu-pasus yang Tuhan di bata mata dot nasian anak na Tuhan Yesus Kristus dot nasia todi parbadia sai di pargugui maho maralohon nasa najat jala didongani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Krishna Rafael Siombing, Tubuh 2 Januari 2008, Tardidi 25 Desember 2008. Dina makatindakon na porsyao di hari Kamis 26 Desember 2024
di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Enunga taka suboto sakap akana husakapi taringo tuhamuninna Jehova. Sakap asonangan dotahe dada tuhamagoan. Asa au mangaleon tuhamu ujung ni hinalungut tomuna. Seburju mahorasi rasa mate. Dungile honoku matuho tupal hangoluan. Parange homahatani debata na ginuruh homi ay ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasus yang Tuhan debata amata dot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus dot nasiat ordi parbadia. Sai di pargogoi mahamu maralohon nasa najat jala saya didungani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Atas si paingot di Siripaldi Joshua Hasiado Sitompul. Tubuh 30 September 2000 sia tardidi 26 Desember 2010. Dina makatindakon haporsyaw di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Galatia onom ayat sia alai unang marnaloja hita mambay na dinggan ay namanggotil do hita musia ditikinay anggo so pargale hita nuaing seburjuma ho rasira samate dungile honoku matuho tupal hangoluan parange hom mahatan ni debata na ginuruhomi ay ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata mata dot nasian anak na Tuhan Yesus Kristus dot nasiatot di parbadia. Sai di pargugui maho maralohon nasa najat jala sa didungani maho mangulahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Amsal Nixon Togar si Manjuntak. Tubuh 10 sada Juli 2000 sia tardidi 10 walu Juli 2010. Dina makatindakon na persyaw di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Sada Johannes tolu ayat 20 tolu. Odo patikna na yang porsia hita degoan ni anakna Yesus Kristus uhud masih haholongan songonaong tinonohanne itu hita seburjuma ho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hongoluan parange homma hatan debatana ginurohomi ay ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata dot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus dot nasiat odi parbadia. Sai di pargugui maho maralohon nasa najat jala saya didungani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Christian Valentino Silaban. Tubuh 26 Maret 2008 tardidi 25 Desember 2010. Dina makatindakon haporsyaw di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhutna do tarpatupa au marhite hite ibana na margogoyon au seburjuma ho rasira samate dungile honoku matuho tupal hangoluan parange hom mahatani debatana ginuruhomi ay ido hangolomu. Amin.
Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata. Do nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Do nasiato di parbadia. Sai di pargugui maho maralohon nasa najat. Jala saya didungani maho mangulahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot di si Septian Immanuel Panjaitan. Tubuh sia September 2000 sia. Tardidi 27 Desember 2000 sia. Dina makatindakon haporsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Roma 10 ayat 10. Erohaido porsia asa tu hatigoran pamanganido makatindakon asa tu haluaon. Seburjumaho rasi rasa mate dungile honoku matuho tupal hanguluan parangehom mahatan ni debata na ginuruhomi ay ido hangulumu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di mata mata. Doa nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Doa nasian odi parbadia. Sai di pargugui maho maralohon nasa najat. Jala saya didongani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Ziva Resia Margareta Sitompul. Tubuh 14 Oktober 2006 Tardidi 26 Desember 2008. Dina makatindakon haporsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Pesalmen 130 sia ayat 27 saat 24. Sulikit maau ale debata jalatanda rohaki uji maau jalatanda akka pikiraki jala ida manang tung adong lapang hapor suhon di bagasan au jalato guau di dalan saliling lilingna seburjumaho rasi rasa mate dungile honoku matuho tupalonguluan parange homma hatani debata na ginuruhomi ai ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata. Doa nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Doa nasiat odi parbadia. Saya di pargugoi maho maralohon nasa najat. Jala saya didungani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Triwira Elizabeth Siagian. Tubuh 3 Agustus 2002 Tardidi 22 Desember 2002. Dina makatindakon haporsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Sada Korintolu ayat 10 sada. Aidang tarpauli ojahan na asing dukon ni naung ojaki ima Yesus Kristusi. Seburjumaho rasi rasa mate dungi dehonoku matuho tupal hangoluan parange homma hatani debata na ginuruhomi ai ido hangoluomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata. Doa nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Doa nasian di parbadia. Saya di pargugoi maho maralohon nasa najat. Jala saya didungani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin.
bilang Fortunauli. Hata si paingot di Sirut Fortunauli Siagian. Tubuh 10 April 2006 tardidi 24 Desember 2006. Dina makatindakon na Porsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Lukas 4 ayat 10 walu 1 ayat 10 sia. Songgop do tuau to dini Tuhani ay dimiyahi doau mambuan balita na uli tuaka na pogos. Disuruh doau mamaritahon tuaka na tarhurung asa malua, tuaka na mapitung asa marnida, paluahon akan na ginosa-gosa mamaritahon tahon parasin rohahon ni Tuhani. Seburjumaho rasira samate, dungile honoku matuho tupal hangoluan, parangi mahatan di batana ginuruhomi ay ido hangoluomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata, dot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus, dot nasiat todi berbadia. Saya di pargugoi maho maralohon nasa najat, jala saya didungani maho mangulahon nasa nadengga. Amin. Hata si paingot di si Indra Gunawan Simbolon. Tubuh 4 Maret 1977 tardidi 26 September 1970 sia. Dina makatindakon na Porsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Poda 4 ayat 20 sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham ay sianido ruar akamual hangoluan. Seburjumaho rasira samate dungile honoku matuho tupal hangoluan, parange hom mahatan ni debata na ginuruhomi ay ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata, dot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus, dot nasiat todi perbadia. Saya di pargugui mahamu maralohon nasa najat, jala saya didungani mahamu mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Chanris Sumuang Simbolon. Tubuh 10 Juni 1978 tardidi 25 Desember 1978. Dina makatindakon na Porsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Jesaya 41 10. Una kumabiar ayaudo dongamu, unang biahatok ko ayaudo de batam, au margogoyoko uhut mangurupiho, uhut maniupiho, marhiti-hiti siamun ni hati koraku. Seburjumaho rasira samate, dungile honoku matuho tupal hanguluan, parange homma hatin de batana ginuromi, ay ido hangolomu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata amata, dot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus, dot nasiat todi parbadia. Sai di pargugui maho maralohon nasa najat, jala sai didongani maho mangulahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Eben Ezer Munte. Tubuh
14 April 1978 tardidi 30 November 1980 dina makatindakon haporsyao di hari Kamis 26 Desember 2024 di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Rom 12 ayat 12. Marlas roha mahamu makiri, marbengit roha mahamu dia persuhon, jugulok kamu ma tangiang. Seburju maho rasi rasa mate, dungile honoku matuhotu palhangoluan. Parange homma hatene debata na giniruhomi, ai ido hangolumu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata mata. Dot na siya anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot na siya todi parbadia. Say di pargugoy maho maralohon nasa najat. Jala sa didungani maho mangulahon nasa nalingga. Amin. Tuhamu na baru makatindak ko nata porsyaon jongjong mahamu amu aka na pinar hamalon ni dibata nunga gabedongan sahuria jaladongan sa panganak kamu mangaton parpadanan na badi na arga situtudo hamu ditobus unang oloy hamu bedo sa do sibulis ramo tani dibata do hamu maralohon pangakoy asal matotong ro hamu na tuibana jala togi honon na do hamu masuk tu harajaon banua gijangi martangiang mahita ale manami na di banua gijang asimaroham dinasida aka na pinasahat nuaing tuho syaramoti manasida marhiti-hiti to di parbadia sepahot manasida di bagasan pada naong niyolohon nasida say parbadia manasida di bagasan hatam asa tarida haporsyon nasida tu jeluanon mar hiti-hiti parangin adinggan. Amin. Marit dihita sian bukede nomor 140 sia ayat sada. Huria na hinaholongan, so nari masuk mahita tu acara ulaon na badia. Maret dehita.
Ale Tuhan di bata para sirohan na sumurong, amanami ni Benua Gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, at dorang hupang kami anong perpadanan na badiyay. Leho matodi parbadia tugadum hami, asa ditubuhan na porsyon na mangulo di hami, asa po situturohan namin di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami maswadahon diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhan na porsyaw na mangului. Saya tayo tirohan nami, asa lamalungo kami tu Benua Gijang, asa saya masih olhami, paimay mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Kita aka naong pinarhamaul ni bata, tasakap nuayang mangaton perpadanan na badai, di baini, tatibang majumulo manang natao hita maron na badia, asa unang honauhum manang hite, manang ise siyan hitaon, ay holan na uduk roha, jalan na manolosoli rohana alani pambahenanna na soture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsyadi hasesan dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiay, alay akan na dohot marulo na badia, unang be diuloy sibolis, unang be didati mardosa, tung padaw hamu maro hamu na siyani, tung kota po kamu mahosom dohot latin roha, alay, paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate, jalan nang mula mangulu umokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badi, di baini tatak kasima jolo rohata, jala alusi hamu ma suku-sukunon, di nanaeng mandohoti ulaw na badia, jongjong mahamu. Di parahatuturohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dot alani panglasyom di patik ni debata, molo di parahatuturoham, dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala di pangidoroham, neng malua honuang sian dosam, molo songoni roham, dogma olo. Di parahatuturoham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa, ibana nang mate dot mula mangulu umokop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parahatuturoham, dogma olo. Olo doho, manggota posya roham lati ni roha dot hosam ni roha, akup ni i, olo doho mardingga dot halak namangar saiho, jalan na olo doho manesa dosa ni dongamu, songon na pinangindo ni roham, sesao ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapahuduk be marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihuto kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan di bata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ejut-jut ulosi hami patikmu. Tamado ona uhum muhami nuang do sugut, molo balosonommu tuhami, khobar tu pambenan nami. Alay ala ni godang ni asi dot olong ni roham, dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naong ni lehommu umokop hami. Ala nido ubay na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami. Saya jalo mahami, saya sesa masudi dosa nami, jalaliho tod di parbadia tuhami, asa margugu hami mangalun asa dosa, dohot mangulahon obar tulo mandiroham, saliling di tanoon dope hami. Amin. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jala na mawas di asin rohani di bata, saya sahat matu hamu nahinah porsyam muna, mangasahon hati ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu, pos marohamuna, nunga sisa salut dosa muna, marhiti-hiti goa di bata ama dot anakna dohot todi parbadia. Amin. Ale amanami na di Benua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, seroma harajamu, se saut malaman ni roham di bawah tongon songon na di Benua Gijang, leho matu hami sadaron hongoluan siapari, se sama dosa nami sun panasa nami, di dosa ni mardosa tu hami. Una kami togi untuk pengujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot agogoon, rodi asangapon ni saliling nililing na. Amin. Mari di mahita.
Tangyo kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Atong Roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata Roma 10:7. Jesus kuali ngoluku si panguluton miki ai di
Tuhamu na baru mandohoti ulo na badia jongjong mahamu. Martangnya kita. Puji ma Tuhan di bata ale tondiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna na badiai. Puji ma Tuhan di bata ale tondiku, jala unang tung halupahon dinggan ibasana sudina. Ibana domanisa dosam sudina, jala ibana pamalum akan sahid musudina. Ibana paluan hosam sian hamaguan, jala dileho tuho dinggan bahasa dot asin roha. Para siroha jala parekan bahasa dot Tuhan di bata. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayat tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatota. Son asin rohani ya mama tuaka na konna do asin rohani Tuhan di bata, dia ka na makabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata, holong ni rohanay tuhita, dinamati Kristus umokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing syarimasna. Dunggabi parpitor hita inorhon ni mudarnay, di ba ini sepujion ni pamangaku do rohaku, do nasa pambahenaku do Tuhan di bata. Olat nion ro di saliling ni liling na. Amin. Mari deh hita las jongjong meta saluhut na. Huriani tuhata nuaing rabdu hita makalason hatutubo ni Tuhan Yesus Kristusi. Nunga di pabotohon Jehovah hatuon nai, jala nunga di papataribana hati koran nai. Atong marsurak-surak maho ali sandok tanoon mangolopon Jehovah pangiar maswara marolop-olop jala mared di mahamu. Tatangnya koma piliata ale di bata amanami na di Banua Gijang hodoh roroan ni saluhut silehon lehon na denggan do nasulibasan na muliutus hupasata mima siyan na nilomi tuhami pilihan nami tuho sejalo megabe uap nucus di jelum pasu na jaramoti asa huparasya kami pilihanon pati bulun arajo mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam dadahami gudang ni silehol-lehom itu hami asalam girgir hami mandok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinurbadia maguarmo Syero maharajamu
Si saot malo menyeroham dia banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sa daun ngoluan siapa hari. Si sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan merdosa tuhami. Una kami togihun pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami, jalo amu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar roho madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat Natal ma dihita saluhutna. Shalom, dihamu amanami do inanami suang-suangoni anakon nami nang sekolah minggu na poso bulung. Dison kami mewakili yanakon nami nong say majalo sidi ipatu pahami do marsipanganon do sinumon di huriaton rap udur meta di bagasaon non amang inang lao malang idah nalas do minok may sititio. So ini ma pinasa tuhita di ruas di huriata HKBP Tamarunang. Mulai ma.